Estamos en este sector observando estas imágenes que nos llama a una profunda reflexión. La basura. Aquí en la comunidad de La Vida, en varias ocasiones, desde siempre hemos insistido, hemos dado insumos a todos nuestros compadres, a nuestras comadres, para que podamos ser conscientes en el manejo de la basura. Pero lamentablemente no pasa, porque si usted, sin ir lejos, va a viajar a Copacabana, a Tiwanaku, a Chocalla, va a poder encontrar la cantidad de basura que generamos. Es muy triste porque pese, reitero, a las campañas que nosotros como medio de comunicación, pese a las campañas que hacen las instituciones o parte del Estado, lamentablemente no tomamos conciencia. ¿Usted se ha preguntado cuánto de basura generamos al día? ¿Cuánto de basura genera nuestra familia? ¿Y tenemos la cultura de reciclaje en nuestra sociedad? ¿Se ha preguntado, hermano, hermana? De este tema vamos a hablar. Le vamos a dar la bienvenida a nuestro jilata Juan Vallejos. Él viene desde Achocalla, tempranito lo hemos convocado y él ya está con nosotros. Kamisaki, jilata Juan Vallejos, walik purt'aniwaytaxa, maya kutimpi arunt'asiñäni. Jallalla, jilata. Jallalla, comadre Inés. Kamisaki. Aski alwakipanay jumataki, comadre, mä jach'a aruntäwi purt'aniwayta mä Achocalla markat jumataki. Ukhamarakiwa, aka wakichäwinaka wakicht'at utjaraki, aka Canal 4 tuqina, jupanakas irnaqt'apki, ukanakarusa mä jach'a aruntäwi purt'ayantana, jichha alwatanxa, jupanakarusa askik sarantpana sasina. Waliki, jallalla, walik purt'aniwayta jilata Juan Vallejos. Jilata Juan Vallejos, aruskipt'añäniwa t'unanakata, basura tuqita. Aka urunakanxa uñjatarakiwa pata tuqinakanxa, kuna nylon sistan ukanakaxa, uywanakaw manq'araki. Jan ukasti yapunakaruw manti, ukax janiw sum irnaqayaskiti. Jilata. Jisa, ukhamawa, comadre Inés, chiqasa aka nylon jila pachistanxa plásticos, ¿no? Ukanakaxa janiwa niya 10 marat ukax laq'ar tukkaspati, jan ukasti pasaskakispa 10 marat tukuñataki laq'arux janicha, entonces ukanaka jiwasanakax amuykipt'asipsmana, mä k'ita chhijllt'araksna ukanaka, kunjamarus yapar ust'imsna ukanakaxa, porque ina juntapthapitakirakiwa, comadre, aka t'unanakaxa Achocalla markansa, ukanak janiw uñakipt'apktant como autoridades, jupanakaru mä k'ita reflexión, ¿no? Jupanar amt'ayarakiñäni aksa wakichäwi tuqitxa, niyas uñjatakirakiwa, niya aka Achocalla markan t'unanakaxa, como amuytawa, comadre, ukapat mantañ Altupat, uka thiyanakan wali wartanipx t'unanak, ukasti, awasirpachan may umampix jutix chullantinixa, y yapunakarux janiw walt'aykaspat, ¿no? Kunayman usunaka sarxatarakispa, ukanaka mä k'ita autoridadanakaxa uñakipt'apxaspa sasina mayt'araksnana, comadre. Jilata Juan Vallejos, jumaxa khaysa Achocalla markata purt'aniwayta. Wakisiwa yatiyaña sumpacha jilat kawkïrinakas aka Chukiyawu markan jakastanxa ukanakaru. Yaqhipanakax pata tuqinakar, provincia tuqinakar sartanwa. Manq't'asiwaytan, ukatxa t'unanakxa ventanat jaqumishtanxa. Ukax wakisiti, jumax pata tuqit juttaxa, kamachis ukax, jilata. Jisa, comadre, ukanakax janiw wakiskiti ukhama jaqunukuña. Jan ukasti utjiwa, parlt'añäni Achocalla markanxa, nayrïr alcaldexa uka tachunakxa, aka t'unanak apthapt'añatakixa, uskt'awayiw, pero janiw ukax ask kit, ¿no? Suficiente ukhamäkiti, munasiw juk'ampi ukanakax apthapt'añataki, sapürunjam apthapt, phuqharxakiw uka tachunakaxa, comadre Inés, ukat yatiraksnawa jaljt'ayaña, kawkïris kusin tuqit jutixa, uka t'unanaka, ukanakaxa wakisispaw yaqhachaña, y compost jall ukham tukuyaña, akaxa wastat kutintañapataki. Reciclar sistan. Oh, reciclar sistan, ¿no? Seleccionar sapxaraki, ¿no? Ukham chhijllakipst'añaspa ukanakaxa, ukanak conciencia marka uskt'asirakispana, ukaxa compost jall ukham nayraq luratän, mä ONG tuqitxa aka SEMTA, ¿no? Ukanaka yaticht'awapxarakitana Achocalla markanxa, niyasa ukax akham tukt'ayasiñän, jan inar ukpirariñäniti, uka sillp'inak, ch'uqi sillp'inak, jawa sillp'inak, alwi, tukunaymana kusin tuqin wakichastan alimento phayt'asiñatak, jach ukanakaxa uksar kutintañapatak. Pero jichhürunakansti, ukasti, jilpachax aka nylones, con botellas plásticas, ukanakampiwa misklapitaxi, y jaqunukiña apthapxtan mä ujarukiw ukanakxa, janiw uñjatäkit jichhürunakanxa, aka municipio de Achocalla tuqi, kawkharupinis yap uskt'asiñän mä basura, ukham, ¿no? Jichhax mä partexa aka distrito tuqinakatxa, aksa Alpacum tuqiruki, uksaruki wart'atäskarak ukanakaxa, comadre Inés, ukat ukanaka conciencia markar uskt'asnana, porque nanakan mä ajan utjapxituwa quta. Qutan janicha, Chuqalla marka uksat, ukhama, ukanakasa, aka asociación, ukanaka jil uksa tuqin cuidapxarak, jupanakas jallallt'añän chhal alwatan, ¿no? Kullaka Nelly Quispe, jupaw irpxart'askarak uka jach'a. Jallallt'añän jupar. Jilata Juan, uksa tuqiruxa, nanakaxa Comunidad de la Vida, ukan sutipxaruxa purt'apxaraktwa. Q'umacht'añataki, uka qutita utjixa, Achuqalla markanxa, q'umacht'añataki purt'apxaraktwa. Ukampirusa, walja maymaya jilat kullakanakawa mayacht'asipxi. Ukspichir sarañäni, aksarak sarañäni, aka Alto Patankarakiñäni sasin, amuyt'at uksak sarapxaraki jilatanakax. Ukampirus jilata Juan, janipuni ist'asxtanti. Maraxa sapa marat, sapa maratjamaw aka t'unanakaxa waljapti. Ukampirusa, juk'ampir, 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 ukhamjamaw sarix jilata. Jisa, ukhampiniski, comadre. Llakkañaw uka tuqit, t'una tuqit, comadre Inés. Pero sapür akham parlasknax uka tuqitxa, inas markaxa mä ist'asirakchispa, ¿no? Ukaw ya sapür parlaxañjamki amuyatatx, kuna radio taypi tuqinakax yatiyañaw wakisispan. Kunatixa markaxa ya yatistanwa aka aski thiyanaka, amuyt'aw quta thiyaxa, wisit'irutapxitu Alto Pata markat, ukhamaraki Chukiyaw markat purt'anipx, jupanakarus jallallt'araktwa, mä ask'a t'unus apaniwayiw, pero yaqhax educacionampiwa, kawkharti jayt'añaxa, ukkharu jayt'awa, pero yaqhipasti janiw igualakaraktan, ¿no? Kawkharus jaqt'awakirakiwa, ukanaka conciencia uskt'asipxsmana taqpacha markachiri, kullaka. Ukhamaw jilata, janiw akaxa, aka lup'iwixa aka La Pazankakiti, jan Boliviankakiti, jan ukasti muntpachanwa ukhankarakiwa aka llakisiwix jilata. Jisa, ukhampiniskiwa, comadre, uñjatakirakiwa kunaymana canales tuqinakanxa. Pero jiwasax akham amtaytanxa, amtaysna sapa ratxa, inasa wakisirakchispa, ukham jupanakax amuyt'apxarakchispana, uka t'unanakax jaljtayañapini wakisispa, amuyatatxa. Jani ñanqhachaskañataki, aka yapu uraqinakaru, comadre Inés. Ukawa jan yapanktan jichhürunakanxa chiqasa kamisatisktaxa, taqpach Bolivia markana, ukhamarakiw mundo markana, comadre Inés. Jilata Juan, jumax uñjtawa, autoridades irpirinak tuqit kuns lurataspax. Alcalde tuqita, ukhamaraki jilïr irpirinakaxa mallku sañäni comunidad taypina, jan ukas secretario general, kunas lurataspax jilata. Comadre, akax parlatanwa mä jach'a proyecto amtata, pero ukanakax ukhamak arukiskiw jichhürunakanxa, janikiwa arsutawarux phuqhatax utjit, kunatix walja qullqi munasispa sawa aruskipt'apxän autoridad como municipio, como gobernación, ukhamarakiwa gobierno tuqitsa. Mä reciclaje utjañapa aksa Achuqalla markana, niya yatiwaypachätawa, khaysa comunidad Ayma tuqina, cantón Villa Concepción uksaruwa uñt'atän, pero akaxa qullqiw falti, jan ukhamaki autoridad ukanakax arusipxaraki. Mä secretario generalat parlkasinxa, secretario general waljat irnaqäwiniwa, comadre, markataki, markaxa mirtiwa y muniwa kunayman proyecto salla ukanak. Ya. ¿No? Entonces, ukanakankiw ukhamasa mäk'itax tata alcalderuxa amt'ayañax wakisipiniw aka proyectonak mäpita waythapt'asis ukanaka jasacht'añän sasina uka t'unanakaxa reciclaje uka utjañapäna, ¿no? Mä jach'a fabricjam, ¿no? Uka jaljtayañataki y kunxatus ukanak lurt'araksnach ukhamanak ukax kuttañapa uka t'una tuqitxa kunjama cartón jall ukarus, comadre. Entonces, ukanakaw uñakipt'atän, pero qullqiw ukatak munasi, comadre. Ya. Qullqisitu, ¿no? Ukatak wakist'añatak. Jilata Juan, ukaxa askikiskarakiwa. Ukampirusa utjawi tuqinxa, qamawi tuqinxa, jiwasanakax kuns lursnax jilata. Jiwaskama sapa qamäwinakanx, comadre, niya akhama, niya kunkanchkasax markaruxa, yatiqxapxsna uka t'unanakxa yaqhartayañ, yaqhartayañ. Plasticonak yaq, cartonanak yaq, ukhamaraki aka sillp'inaksa yaqhaptayañ, ukanakaxa utjaspana kunarus tukuyañaspan ukaw amtäwixa, comadre. Walikiw jilata. El problema de la basura es uno de los problemas que preocupa día a día. No simplemente decíamos y hablábamos aquí con el jilata Juan, que viene desde Achocalla, aquí en nuestro país, sino a nivel mundial. Incluso Hay registros, compadres, comadres, de que se ha encontrado por el sector de estos océanos grandes, se ha encontrado un mar de basura. Lamentablemente, la cantidad de toneladas que a diario generamos como seres humanos, compadres, es muy triste. El compadre Juan decía algo importante: tenemos que tener también la cultura de reciclaje, la cultura de selección de la basura, el material orgánico aparte, el material plástico aparte, tendríamos que trabajar de esa manera. Pero cuando llevamos a estos, hoy por hoy, por ejemplo, encontramos en La Paz, encontramos estos depósitos de selección, por ejemplo, pero lamentablemente cuando uno viene, ¿dónde van? No sabemos específicamente dónde van el cartón, las botellas PET o el material orgánico, por ejemplo. No sabemos si realmente se lleva adecuadamente al lugar que debe ser. Si bien la población de a poco, por ejemplo, está aprendiendo a seleccionar, pero lamentablemente no hemos visto este informe también. Bueno, jilata, gracias por estar aquí en nuestro taypi. Por favor, te voy a pedir un mensaje, tú que vienes desde la comunidad, desde la provincia, tú que estás muy de cerca con nuestros animales, con nuestros sembradíos, porque también la basura ingresa con los vientos, ingresa a los sembradíos y esto perjudica el trabajo, los animales, la oveja, tanto las llamas en las comunidades están comiendo bolsa plástico, después es como un círculo, porque después nosotros también comemos la oveja, esa oveja que ha comido la bolsa plástica, por ejemplo, jilata Juan. Bien, askiwa, comadre, chiqasa, taqpacha markaru, jichha alwatana arxayt'anwapxäma, jiwasaxa kunjamasa, nayraxa suma uka t'unanakxa yapar uskusirïtan, uka kuna jisk'a uywanakarusa suma q'uma uk churirïtan, uk uywasirïtan, ukatak, uka cartón, uka plástico, ukanaksti, ukanak yaqharaki, imasipxarakti kunjamas akat qhipar tukt'ayanak yaqhawjar yaqhacht'añaspa. Jach uka wakisispa, janitix junthapiskañänixa, ukham pachpakiskañänixa, janiw wakiskaspati, y juk'amp usunakasa sartarakispaw, comadre. Ukhama. Ñanqhachistaspawa, tanto uywanakasaru, tanto jiwasa markachirusa, niyasa ñanqhacharakistaspawa, ukaspawa arunakax, comadre. Walikiw, jilata Juan, kunjamakiskis achuqallax. Niya ukhamakiw, mä k'itax llakita jikxatasipxta, comadre Inés, porque pasiri viernesawa chhijchhix walpun chhijchhintawaraki. Ay. Ukhamas yapunakarus janiw walt'awaykit, jichha todavía achuqañampiki ukanakaru, ¿no? Uka wali llaki, aka, ojalá aka kuna sutinis, desastres naturales tuqit utjiwa mä k'it yanapt'asiñax. Uka tuqit akanaka irnaqt'apxaspa tata alcaldes como gobernación jach uksa tuqit. Na mayt'awiris uka jilanakaxatak, kullakanakaxataki, chhijchhintawayt jilata, comadre. Entonces, ukaw mä llaki, ukhamasa umanakax waljraki, jan walt'äwiru uskuway, uka thaki mantañanak, comadre. Jachkañiriwa, chhijchhinti ukaxa, yapurixtirixa, llakisiñiriw jilata. Ukhamaniyas, comadre Inés. Walikiw jilata. Jilata Juan, walik purt'aniwaytaxa, jutirin suyapxarakimaw. Bueno, comadre, mask'a aruntawimpi, Inés. Aruntawañ muntwan, niyasa autoridadnak tuqinu, Achuqalla markaru, kawkitaka kimsa cantones, uka kimsa pat central agrarias, ukhamarakiw aka pusi distritos, representante del Consejo de Presidentes, jilanaka ukan mayacht'asirak marka irptañataki, ukhamarakiwa tata alcalderusa, jilata Manuel Lucio Condori Quispe, jupar arunt'awayä, comadre. Jilata Manuel? Ajá, jilata Manuel Lucio Condori Quispe. Oh, Manuel Lucio Condori Quispe, jilata alcalde, jupaw sarxaruyaskaraki. Entonces, jupar mach'a aruntaw jupanakaru, ukhamarakiwa arunt'awañ alwatan muntxa asociaciones, ¿no? Kunayman asociación utjaraki, caballerizos, karting, boteros, ukhamanak, ¿no? Caballon utjaraki, anat kunayman utji, comadre. Jupanakaru arunt'awañ alwatan muntxa, munasiñampi, comadre. Walikiw, mä jach'a qhumantawi jupanakaru, y ukhamaraki mä jila panificador Soto, ukar arunt'awakirakiñan alwatan, ¿no? Wawanaka yatiqañ utar sarxit. Sarantasipkiw niyasa, sarantasipkiw, comadre, ukax llakirakiw, yaqhipax mun, yaqhipax jan munit, comadre. Usunaki sarnaqarak, comadre. Ukhamaw, jilata. Usunakax niyasa jark'aqt'asipxaraktwa, kunayman quranakam jark'aqt'asipxaraktwa. Mä jach'a aruntawi munasita compañejaru, kullaka Hortensia Castro, jichha alwitana super caldito de pollo aljt'askpacha, Achuqalla markan junt'uki. Gracias, jallalla, jilata, sumak sarxata, jilata Juan Vallejos, Achuqalla markat jupax purt'aniwayraki, suma thaki jilata, jikisiñkama. Jikisiñkam, comadre.